بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайн пайденна дерг Ӏамадарра, вай Ӏамийначух вайн пайда барра. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла вай тахана кху чохь гулдалар. Вай Муса-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, дийцар дуьйцуш, Муса-пайхамаррий, ХӀарун-пайхамаррий, и шиъ ФирӀавнна тӀе Дела цхьаъ варе уьш кхойкхуш, ваха везаш волуш, цул хьалха Муса-пайхамара АллахӀ Деле дина доӀа, иза тӀехь сецдара вай. Вай тӀаьххьара хӀун элира, и Муса-пайхамарий عقدة من لسان бохуш дерг дарий цо, шен маттера шад, баст ахь бохуш дерг. Цигахь шад даха лууш дерг хӀун дара? Мотт тасалуш вара иза, я вацара? Исраилияташ юкъара цхьа жуьгтий, эрмалой жайнаш тӀера цхьа дийцар дийцара вай, التمرة أو الجمرة. Жамра кӀора бу вай, тамрат финик ю вай. Жима волчу хенахь ФирӀавно цуьнан хӀусамнана Асиятций и зуьйш. И тамра кхолла цо я жамра кӀора кхолла цо аьлла, шиъ хьалха ваӀад диллина, и Асиятан дагадеана хӀума дара иза, Муса-пайхамар вуьйцуш ваккхархьама. ТӀаккха цо ваха а вахана, кӀора кхаьллинчул тӀаьхьа мотт багийнера цуьнан, и бахьана долуш мотт тасалуш вара иза, дика лелалуш вацара, лелош вацара цо аьлла. Цхьа дийцар дара, Исраилияташкара ду иза, и цуьнан бух ца хилар билгалдаьккхира вай. Дийцарш дукха а дара, массо а дийцарийн бух бац. Цхьадолу дийцарш бух болуш, хаза а долуш, дика а долуш, пайденна а долуш хуьлу. Цхьадерш гуттар а хаза а долуш, делахь бух боцуш хуьлу. Делахь бахьана хӀун дара теша цуьнан иза, и мотт? Аьлла, шад баст бохург хӀун дара те, аятехь лууш дерг аьлча, иза а дуьйцуш дӀагӀур ду вай, иншааллахӀ. ترتيب الآيات في ضيق الصدر وعقدة اللسان. ضيق الصدر, хьан са готта хилар ду, عقدة اللسان, мотт тасалуш хилар ду. Цаьршиннах лууш дерг хӀун ду аьлча, аятийн тартиб, порядок муха ю аьлча, хьалхара АллахӀ Дала боху: قال رب اشرح لي صدري, аьлла АллахӀ Дала. Сан дог мелла делахь боху. ويسر لي أمري, шен болх атта бе ахь, واحلل عقدة من لساني, шен маттара шад баст ахь, يفقهوا قولي, хӀунда ша дуьйцучух уьш кхетийтархьама. Цул тӀаьхьа догӀуш долу кхин аятехь хӀун боху АллахӀ Дала: وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. Ай Муса, кхайкхара АллахӀ Дала ша боху. Иза зуламе болуш долу, зуламе долуш долу иза къоман тӀе а гӀой, ФирӀавнан къам ду иза, ألا يتقون, Делах кхераш дац шу ала цаьрга. قال رب إني أخاف أن يكذبون. Я АллахӀ, со кхоьру цара со харц варра, ويضيق صدري, шен сингаттам хила шен даг чохь, ولا ينطلق لساني, юха шен мотт ле ца луш ша дӀахӀоттарна, فأرسل إلى هارون. ХӀарун. فأرسل إلى هارون боху, ша Ӏаддути ХӀарун вахийта бохург дац. И тӀаьхьа билгалдоккхур ду вай. Ай шен царна ХӀарун вахийта бохург дац. وقال تعالى: قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون, кхечу аятехь бохуш ду хӀара. Церах цхьаъ вийна ша, ша верна кхоьру-кх ша. وأخي هارون هو أفصح مني لسانا. Шен ваша ХӀарунна мелла шел мотт говза ву иза. فأرسله معي يرد أن يصدقني. Шена тӀаьхьа гӀоьнча, ша бакъвеш, ваийтахьа и шен царна, ай пайхамар вай, элчий вай, إني أخاف أن يكذبون, цара ша харц варна кхоьру-кх ша. لماذا طلب, боху-кх, хӀунда аьллера боху Муса пайхамара, АллахӀ Деле шен дог мелла даьлла цу хӀуманна иза балхана. Матта и шад баста шен дуьйцучух уьш дӀакхетийта. ХӀунда аьлча, لأنه يخاف إن كذبوه أن يضيق صدره. Ша ала аьлла, ша цара харц винчул тӀаьхьа, цара ша харц вар бахьана долуш, мелла сингаттам шен даг чу хӀуттур болу дела, и сингаттам даг чу хӀоьттинчул тӀаьхьа тӀаккха алалуш дац цуьнга иза. ТӀаккха бу цуьнан мотт тасалуш, шен оьгӀазвахана сингаттам бахьана долуш, муьлхха адамна хуьлуш ду иза. Дуьххьара хӀутту дезаш шу хьалаваьллачу хенахь, дуьххьара ду иза. Шун жоп хилча дагахь догӀур ду иза. Карахь кехат ца латталуш, когаш бегош, куьйгаш дегош. Цхьаннахь дуьллуш, вукхунахь дуьллуш, вист ца хуьлуш, хала дара иза. وإذا ضاق صدره فإنه ينحبس لسانه ولا ينطلق боху цо. Ай, сингаттам даг чу ма беана, ша цара харц вар бахьана долуш, тӀаккха мотт а жимма тасало цуьнан боху. وعندها لا يقوم البلاغ والبيان. ТӀаккха шега дӀакхачаде аьлла долу хӀума кхачам болуш дӀакхачалур дац цуьнга тӀаккха. Шега дӀаала аьлла долу хӀума ала ма-деззара алалур дац цуьнга. ХӀунда адамийн хьал ду иза. Адамийн хьал ду. Муса-пайхамарийн хьал иштта хилла. Амма ХӀарунан хьал нисса цуьнан Ӏакси хьал ду, кхечу тайпа ду. ХӀарун и санна долу меттигашкахь чӀогӀа паргӀат хилла, вухуш ца хилла иза, мел чӀогӀа хӀуъа аьлчий, мел чӀогӀа ша харц вичий, паргӀатта жоп луш хилла ву иза. Цундела и шена гӀоьнча ваийтина аьлла цо иза. إن آيات سورة الشعراء, أو Шуъара бохуш долу сурат тӀехь аяташ: إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني، توضح المراد بالعقدة في آيات سورة طه. И Ӏукъда, и шад хила лууш дерг билгалдоккху боху иза аято, кхечу ТӀахӀа тӀехь долуш долу. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ва ламана хӀокху доьшуш долу аяташ ду иза. واحلل عقدة من لساني, АллахӀ Деле дехна цо, и хӀунда дехна цо аьлча, хӀокху аято билгалдоккху: إني أخاف أن يكذبون, ша харц ван кхоьру ша, ويضيق صدري, тӀаккха шен сингаттам хуьлу даг чохь, ولا ينطلق لساني, и бахьана долуш мотт шен ца карчарна кхоьру ша. Бахьана и ду, амма до кӀора кхаьрнера аьлла, и дац бахьана. Иза исраилияташка хьахийна ду иза, исраилияташа вай дийцина цунах дерг дуьххьара вай жайна дӀадолочу хенахь, хьалхара жайна долочу хенахь, исраилияташ хӀун ю, и бохург хӀун ду, уьш хӀокху жайна тӀехь хьахо яц аьлла, хӀокхунна бина барт бу вай царна, манхӀаж ю хӀокхунна иза. الفرق بين الهادئ والمنفعل في التعبير. Къамел дечу хенахь, цхьа мунфаӀил бохург ду, цхьа сиха оьгӀаз оьхуш, сиха хала хеташ, цхьа мелла цхьа дагна цатам хуьлуш нах хуьлу, хӀади волуш, мелла паргӀат волуш, синтеме волуш стаг хуьлу боху цо. من خلال النظر في الآيات السابقة مجتمعة, ва и аяташ дешча, вай хӀокху вай хӀинца дешна долу аяташ гулдина вай дешча, نقول مستعينين بالله, АллахӀ Делаца гӀо лохуш олу вай боху. Айя, хӀинца результат дуьйцуш вай, аяташ вовшах кхетча, шен хилла йолу результат дуьйцу хьо. ХӀинца хӀокхо гойту вайна аяташ, хӀума вай дуьйцучу хенахь, Къуръан тӀехь АллахӀ Дала боху бохучу хенахь, цунах догӀуш долуш, дерриге аят гулдан дезаш хилар вай. Хийла цхьаболчу нахе цхьа юккъера аят хьа а оьций, АллахӀ Дала хӀара боху бохуш, вай хьалха Дала а дийцина масал. И нийса дац, и цхьа хӀума дуьйцуш ду-кх вай. Значит, иза цунах догӀуш долуш, дерриге аят Къуръан тӀехь вовшах тоха деза вай, гулдан деза вай, цуьнца догӀуш долу хьадис иза вовшах тоха деза вай, гулдан деза вай. ТӀаккха хӀара ду-кх хӀокху билгалдолу иза. И вовшах тоьхча долуш билгалдолуш дац иза. من خلال النظر في الآيات السابقة مجتمعة نقول боху. كانت العقدة في لسان موسى عليه السلام عقدة معنوية نفسية شعورية. И буьйцуш болу шад, ай, واحلل عقدة من لساني бохуш долу аятехь лууш дерг, маьӀнангахь болуш болу шад бу иза боху, вайн действительно маттахь болуш йолуш йолу сахтал яц иза боху цо. Шен дегӀаца, шен дагца долуш долу хӀума ду иза боху, шен сица долуш долу хӀума ду иза боху. وليست عقدة مادية متمثلة بلثغة, ласгӀа тасавалар ду, цунах доьзна дац иза боху. وإنها مرتبطة بضيق الصدر, хьанца доьзна ду иза аьлча, ша харц вар бахьана долуш цуьнан хилла болу сингаттам буй, цуьнца доьзна ду иза боху, и сингаттам хилар бахьана долуш тӀаккха мотт тасабелла цуьнан. الناس يتفاوتون في التعامل مع أحداث. Цхьацца хьелаш тӀехӀиттинчу хенахь нах тайп-тайпана хуьлу боху. ومواقف صعبة جريحة, цхьа лазаме хала долуш хьелаш тӀехӀиттинчу хенахь, царна хуьлуш долу. ويتفاوتون في التفاعل مع مشاعر الخوف والقلق والانفعال. Шен даг чохь хуьлуш болу кхерам, сингаттам, цуьнан царна долуш долу хьал тайп-тайпана хуьлу адамийн. Шен мел чӀогӀа кхеравелча ца хууш верг хуьлу, сиха хаалуш верг хуьлу. عندما يواجهون تلك الأحداث والمواقف. فالشخص هادئ الأعصاب يستقبل المواقف الانفعالية بأعصاب هادئة. هادئ الأعصاب боху, нерваш спокойно дерг ву иза. Нервный вац иза, оьрсашна аьлча. И санна долу хьелашкахь, мел чӀогӀа хала хьал далахь, паргӀат волуш, спокойно къобал до цо иза. ولا تتوتر أعصابه. Нервашка гал ца йолу цунна боху. ولا يتسارع نبضه. Дог сиха детта ца долу цунна боху, иштта хьолехь. ПаргӀат хуьлу иза боху. ولا تحتد مشاعره ويبقى محتفظا بهدوئه وأناته. Мелла шен паргӀат ву, шегахь лар йо цо боху. Амма мунфаӀил ву иза, сиха оьгӀазвоьдуш ву иза, я сиха халахеташ ву иза, тӀаккха цуьнан и санна долу хьелашкахь мелла оьгӀазвахар хуьлу цуьнан, дог сиха детта долу цуьнан, адреналин хьал долу цуьнан, оьрсашна аьлча, и санна хӀума хуьлу цуьнан боху. ТӀаккха шен оьгӀазвахар сов яьлча, мотт а тасало цуьнан. Шен ала лууш дерг цхьа ясно дӀа ца ала цуьнан. Ясно хӀума дӀа ца аьлча, дӀа ца кхачийча, ладугӀуш верг ца кхета цунах. Цундела и хӀума шегара дӀадаккха боху Муса пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен мотт, шен багенчуьра тоде бохуш вац иза, и шен хьал а мелла тоде бохуш ву иза, и тодина ца Ӏаш, шеца цхьаьна ХӀарун ваийта бохуш ду. Цундела хӀокху тӀехь дуьйцур ду вай иза, тӀекхачахь нагахь санна. Шен уггар шен вешин пайденна волу ваша мила хилар аьлча, Ӏайше хаьттина хилар. Шен вешин пайденна волу ваша мила хилар аьлла. Ца хаьа шена аьлла, шена-м хаьа аьлла. Муса хилла шен ваша ХӀарун аьлла. АллахӀ Деле дехар а даьхна, АллахӀ Дала геланча винний цунах. И геланча хилар хилла АллахӀ Дала Лавхьул-Махьфузехь кхоьллинчу дуьйна а ву иза. Делахь бахьана хӀоттамат цунах, Муса пайхамар доккха бахьана хӀоттамат цунах. Муса пайхамарс, я АллахӀе дехар, шеца цхьаьна ХӀарун ваийтахьа, шена гӀоьнча хир волуш аьлла. Цунах элча вина АллахӀ Дала Муса пайхамар доккха бахьана долуш. Цундела цу кху пайда бийр бу шен вешин. Уггар шен вешин пайда верг Муса хилла боху цо цундела. ХӀоккхахь: «وأخي هارون هو أفصح مني لسانا», боху. Шен ваша ХӀарун мотт шелла говза бу, мотт лебар говза, цхьаверг къамел говза долуш. «فأرسله معي ردا», шеца цхьаьна, ردا, шена тӀаьхьа возуш волуш, يصدقني, ша бакъвеш волуш, ваийтахьа иза, геланча а вай. «إني أخاف أن يكذبون». إن موسى يعترف أن أخاه هارون عليهما السلام هو أفصح منه لسانا. ХӀоккхахь Муса пайхамар мукӀарло ду боху деш, ХӀарун моттана говза мелла хилар. أفصح бохуш долу калимат, и дош хӀокху Къуръан тӀехь хӀокху меттехь деана, кхечанхьа деана дац боху. Имам ар-РагӀибас боху, РагӀиб, лугӀатехь, Ӏарбий матта говзарчу ву иза. الفصاحة الفصح خلوص الشيء مما يشوبه. Фасхь боху, фасахьа бохуш долу дош Ӏарбий маттахь цхьа ша хӀума моднаххий, цхьа и беххийр долуш долу хӀуманаххий цӀена дерг ду иза. Цхьа примесь йоцуш шен царна цӀена долуш долу хӀума ду иза боху цо. وأصله في اللبن, дукхахьолехь шуран долуш ду иза боху. فصح اللبن وأفصح олий. Шуран долуш ду боху. Шура юй вай молуш йолу. أي فهو مفصح وفصيح إذا تحرى من الرغوة. الرغوة, и шуран тӀехула йолуш йолу детта, и санна долу хӀума ю. И цунах цӀена йолуш йолу, цӀена йолуш йолу шура олуш ду боху фасихь. Шура нагахь санна цӀена елахь. Цу тӀера хьадаьккхина аьлла адамийн иза. Мотт шен говза лебар, фасихь. Пайхамарел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мотт говза лебеш цхьа а хилла вац, цул красноречие чӀогӀа йолуш, балагӀат чӀогӀа йолуш цхьа а хилла вац. هارون أفصح من موسى عليهما السلام في كلامه باعتراف موسى نفسه، لأن كلامه واضح فصيح عند الانفعالات والإحراجات. ХӀунда аьлча ХӀаруна мотт говза бу боху цо. Муса-пайхамаран маттал, хӀунда аьлча мел чӀогӀа оьгӀазваханехь а, мел чӀогӀа цуьнан хало йинехь а, ХӀарун-пайхамар шен паргӀат ву, шегахь ларъян хууш ву иза боху цо. وذلك لهدوئه في أعصابه ومشاعره. Спокойно ву иза заман. أما موسى عليه السلام فيبدو أنه كان من النوع الثاني. Муса-пайхамар хьахетарехь боху, шолгӀа агӀо хилла цуьнгахь боху цо. كان موسى عليه السلام يعرف من نفسه أنه ينفعل. Шен хьал довза а довзуш, ша оьгӀаз сиха воьдий, шен цхьа халахетар хилча, гуттара а шена халахетий, عند المواقف الخاصة, цхьацца меттигашкахь. وانفعال مشاعره يؤدي إلى التوتر في أعصابه. И бахьана долуш мелла нерваш меттах йолу, тӀаккха вай ма-аллара, мотт жиммала тийсало цуьнан. وينتج من هذا عدم انطلاق اللسان عندما يتكلم، وإذا تكلم كان كلامه سريعا متتابعا غير واضح ولا فصيح. И цхьа хьолехь волуш цо къамел дича а, мелла сиха ву хуьлу цуьнан къамел баха. Билгал доцуш, ши порядкехь доцуш. وبهذا لا يكاد يبين ويفصح. ТӀаккха и деш долу къамелах ца кхета бу иза, амма цо къамел тийсалуш динера аьлла дац иза. إنه يعرف هذا من نفسه. Шен хьал довза а довзуш, АллахӀ Дала и шелла паргӀат волуш ву иза, ХӀарун, и шеца ваийта аьлла мукъарло а дина цо, юха шегара и хьал дӀадаккха АллахӀ Деле деха а дехна цо боху. وحل عقدة لسانه يكون بعدم ضيق صدره لئلا ينحبس لسانه عندما ينفعل أمام تكذيبهم. Вайн цхьа дийцинарг ду хӀара. وحتى يزول ضيق صدره, и гатто, и сингаттам шегара дӀабалийта, وهو السبب في عدم انطلاق لسانه, и бахьана долуш, и мотт цуьнан тийсабалар бахьана долуш, وفي تكون العقدة عليه قد سأل الله أن يشرح له صدره. АллахӀ Деле доьху цо: رب اشرح لي صدري, аьлла. Шен дог мелла делла ахь. ويسر لي أمري, шен болх атта бе ахь. ТӀаккха хӀара цхьа дерг хьадуьтур ду вай. مبهمات في حياة هارون وطبيعته الهادئة. ХӀинца а цунах дерг кхийтар вай. И мотт цхьа жима волуш кӀора кхаьллина галбаьлла хилла бац цуьнан иза. Делахь ша и Муса-пайхамаран хьал, цхьа тӀехӀоьттина долу хьал ша харц вича, цхьа оьгӀазваханчу хенахь, халахетачу хенахь, и бахьана долуш сингаттам а хуьлий, мотт тасалуш хилла ву иза, ткъа АллахӀ Дала шега дехарца и дӀадаьккхина цуьнан йоӀ. Цуьнан царна, цуьнан совнаха ХӀарун-пайхамар цунах геланча а вина, иза а ваийтина. ولأجل ХӀарун-пайхамар, мубхӀамат боху, ХӀарун-пайхамар вайна дукха вийцина вац Къуръан тӀехь. Къуръан тӀехь дукха вийцина вац. ولأجل ذلك فقد طلب موسى من الله أن يرسل معه أخاه. واجعل لي وزيرا من أهلي, аьлла, хӀокху аятехь хьахийна иза, وزيرا من أهلي، هارون أخي. Вазир шена гӀо деш верг. آزر бохург дерг гӀо дар ду. Цуьнан цхьа ницкъ балар ду иза. Вазир вуьшта министрах олуш ду. واجعل لي وزيرا من أهلي, шен ахӀлах волуш, шен цӀийрах волуш, шена гӀоьнча ве ахьа, هارون أخي, шен ваша ХӀарун, اشدد به أزري, цуьнца шен болх чӀагӀбе ахьа, وأشركه في أمري, шен балха юкъа валаве ахьа иза. Ша санна геланча, كي نسبحك كثيرا, хӀунда хьуна дуккха а оха тасбихь дан, ونذكرك كثيرا, хьо дукха хьехо. إنك كنت بنا بصيرا. Массо а оха дийр гуш ву хьо, я АллахӀ. ХӀокху аятехь ХӀарун аьлла шен цӀарца хьахийна иза. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا аьлла, хӀокху меттехь ХӀарун аьлла шен цӀарца хьахийна иза. من هذه الآيات عرفنا أن هارون أخ لموسى عليه السلام. ХӀокху аятехь билгалдолу и ХӀарун Муса-пайхамаран ваша хилар. Цуьнан родной ваша ву иза. Нанас дена вина ваша ву иза. Амма маца вина иза? Муса-пайхамарел хьалха вина иза, я Муса-пайхамарел тӀаьхьа вина иза? И вайна билгалдаьккхина дац, делахь цхьаболу Ӏеламнаха хьахош хӀун ду? Вай дуьххьара дийцарг дуьйла долучун элира, ХӀарун, ФирӀавно хӀора шара церан кӀентий дуьнен чу бевлча бойуш хиллачу хенахь, цхьана хьехар а дина, ахь иштта байа вайна, Вайна хьийзо, вайна болх бан нах буьсур бац церан божаршах. Цхьана шарахь Ӏад буьтуш, вукху шарахь вай а бойуш, уьш хӀума дан деза аьлла. И уьш ца бойуш хилла долу шо дуй, итт шар чохь дуьнен чу ваьлла ву ХӀарун аьлла. Амма цу тӀаьхьа догӀучу шарахь, цу хенахь цу шар чохь ваьлла ву Муса-пайхамар, иштта АллахӀ Дала иза гечу а кхоссина, Йонина хьавалор ву аьлла вай дийцина вай. Цхьаболу Ӏеламнаха ХӀарунна Муса-пайхамарна воккха хилар дуьйцу. Аллаху аӀлам, вуьш АллахӀ. Хила тарлуш хӀума ду иза. كما لا نعرف هل هو أكبر أو أصغر من موسى, боху хӀокхо, и важа жима вара, воккха вара ца хаьа. ولا كيف نجا من قتل جنود فرعون. Эцу ФирӀавнан эскарх и муха кӀелхьарваьллера, Дала вай ма-аллара, и ХӀарун-пайхамар уьш Ӏад буьтуш долу шо дуй, итт шар чохь дуьнен чу ваьлла аьлла хьан ду кхечу Ӏеламнаха, хӀокхо вай ца аьллехь. وقد أشرنا من قبل إلى طبيعة هارون عليه السلام القائمة على الهدوء وعدم الانفعال والتحكم في الكلام. Вай цхьалхо дийцира ХӀарун-пайхамаран хьал, мелла и паргӀат волуш, синтеме волуш, шен къамелехь, шен деш долу хӀуманехь, ша хуур ву, хӀун дан деза хууш вара иза. ولهذا كان أفصح لسانا من موسى، وأخي هارون هو أفصح مني لسانا. ولذلك طلب موسى من الله أن يرسل إلى هارون. Цундела ХӀарун ваийта боху цо шега. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى فرعون، إلى هارون. Цхьаболчарна мотт-там бу боху цо, хӀокхахь Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала шена тӀебиллина болу балхах юха а ваьлла, кхера а велла, оза а велла, шен меттана вахийтахь и ХӀарун аьлла, мотт-там бу боху аят дӀатесча. Делахь а, хӀокхахь бохург и дац, хӀунда аьлча кхечу аяташна иза билгалдоккху иза: «واجعل لي وزيرا من أهلي», шена гӀоьнча хила боху шен ахӀланах волуш. «هارون أخي», шен ваша ХӀарун, «اشدد به أزري», цуьнан шен болх чӀагӀбе ахьа, «وأشركه في أمري», шен балха юкъавалаве ахьа, ма даьхкий кхечу аятехь. Значит, догехь бохург и важа доций хаа деза вайн даккха. Оьрсашна дайна автоматически. ХӀарун вазир ву иза, пайхамар ву иза. ولا يكون هارون ندا لموسى يشد به أزره إلا إذا كان وزيرا معه. Муса-пайхамар гӀо деш дӀахӀуттур вацара иза, АллахӀ Дала цунах вазир вина, Муса-пайхамар гӀоьнча вина, цунах ца винехьара. والوزير ليس مشتقا من الأزر الذي هو الشدة والقوة والمؤازرة والمساعدة. Делахь а, вазир бохуш долу дош азр бохуш дешна тӀера хьадаьккхина дац хьуна боху цо. Азр хӀун ю? Цхьа чӀогӀа ницкъ хилар ду иза, гӀо дар ду иза, гӀоьнча хилар ду иза боху цо. بل هو مشتق من الوزر وهو الحمل الثقيل. Делахь визр бохуш долу дош тӀера даьккхина ду хьуна боху цо. Визр бохург ду, «ولا تزر وازرة وزر أخرى», аьлла Къуръан тӀехь. Цхьанна вора цхьанна кхечунна мохь хьур бац. ХӀора мо къематдийнахь ша шен мохь хьур болуш бу. ТӀаьхьарца ша динарг хьур ду, Мусас ша динарг хьур ду, ас айса динарг хьур ду. ХӀора мо вай-вай мохь бу вай дӀабахьа безаш. ХӀора вай дина долу хӀуманна жоп дала дезаш ву АллахӀ Дала хьалха, субхьанаху ва таӀала. Иццтера ду хьуна боху цо, хьимлу сакъил боху, тӀебиллина болу болх, беза болх бу боху ду хьуна боху цо. ХӀунда аьлча беза болх бан бу иза, атта болх бац цаьршимма шинне тӀебиллинарг. والوزر الثقل, визр боху, цхьа хӀума деза хилар ду иза боху. Кхин хӀун олу визрах, хӀун олу аьлча, исм, къа дуй, цунах олу иза боху. ولا تزر وازرة وزر أخرى аьлча, цхьанна вора цхьанна кхечунна къа хьур дац аьлла маьӀна долу цигахь. ХӀора мо шен-шен къинош хьур ду. Сан къинош эцна хьур волуш вац ТӀаьхьа, я ТӀаьхьа къинош аса хьур дац. АллахӀ Дала лардойла вай, Дала гечдойла вай, вайгара долуш долу хӀума. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا فقلنا اذهبا إلى القوم الذي كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. Сурат Фуркъан чохь: ولقد آتينا موسى الكتاب, ай Муса-пайхамар жайна делира оха, وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. Цуьнца цуьнан ваша ХӀарун вира оха, цуьнца и болх дӀакхоьхьуш. فقلنا, цуьнан гӀо деш, цуьнан гӀоьнчий волуш. قلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا. Ша элира боху АллахӀ Дала пайхамарега, Муса пайхамарега, ХӀарун пайхамарега, ша бохург харцдина долу къоманна тӀе гӀо аьлла, шен аяташ харцдина болу. فدمرناهم تدميرا. Уьш хӀаллакбина АллахӀ Дала, хӀара ФирӀавнан къам а, ФирӀавна ша дерриг а АллахӀ Дала хӀаллакбина уьш. إن موسى هو النبي الرسول. Муса наби ву и, расул ву иза, пайхамар ву иза, элча ву иза. المكلف بالرسالة أساسا. Аслангахь, изначально АллахӀ Дала цу тӀебиллина бохург ву иза. Дала бохург дӀакхачо дезаш ву иза. أما هارون فهو نبي. Амма ХӀарун пайхамар ву иза боху цо. وهو وزير, вазир ву иза, لموسى, Мусан. ردء ومساعد له. Цуьнан тӀаьхьа волуш ву иза Муса пайхамар, цуьнан гӀоьнча ву иза боху цо. ولم تذكر كلمة وزير إلا مرتين في القرآن. Вазир бохуш долу дош Къуръан тӀехь шина меттехь деана дац, и шиъ метта ХӀарун волчу деана ду. Цхьаъ: واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي, вай дийцина и аят, ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا аьлла, хӀокху шолгӀа аятехь. وقد استجاب الله لطلب موسى عليه السلام. АллахӀ Дала Муса пайхамарна дина долу доӀанна жоп делира боху цо. فجعل هارون عليه السلام نبيا ووزيرا وردءا مساعدا له. Цо ма-аллара, и ХӀарунах пайхамар а вина, цуьнан гӀоьнча а вина, дӀахӀоттийра боху. قال سنشد عضدك بأخيك. Ай хьан вешица хьан агӀо чӀагӀйийр ю боху. ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما. Шуна гӀо деш, шун гӀоьнча хир, султана, царна защитникаш бу уьш. Шуна тӀекхочур боцуш, ФирӀавний, и ФирӀавний го шуна тӀекхочур боцуш, лардийр ву шу шиъ а боху цо. فلا يصلون إليكما بآياتنا. Иштта сацийш йолуш ду вай. فلا يصلون إليكما, саца, بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون, иштта дешийш йолуш ду вай. Ай ша шуьга делла долу аяташ, Ӏаса, Муса пайхамарийн куьг лепаш хиларий, и санна долу кхин исс аят ди, иштта и аяташ царний шу, шуна тӀаьхьа бохуш берш тоьлур бу шуна боху, толам боккхур бу аша бац. Хьалхе дуьйна кхаъ бу иза. أي سنقوي أمرك ونشد عضدك وأزرك بأخيك هارون. И Джабал ТӀур дорт чохь хилла долу ша дерриге вайна дийцина долу къамел. Иза ФирӀавна шиъ тӀе вахале, ФирӀавн, ХӀарунаги Муса пайхамарига АллахӀ Дала ша делла долу ниӀмат юха-юха дагадоуьйтуш ду Муса. ХӀун боху АллахӀ Дала? ولقد مننا عليك مرة أخرى боху. Ша совгӀат дира хьуна боху Муса пайхамаре. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى. Хьан нанна оха вахьи, илхӀам, внушить дира боху ду, оьрсийн маттахь аьлча. Внушить динарг, оха цуьнан дагатесарг, дагатесара цуьнан, أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فيلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له. Ай, хьо иза табут вай елла, цхьа дечигахь йина хӀума ю иза, цу чу а виллий, хьо иза Нил хи чу а кхоссий, хьан шен мостагӀчо хьо хьаоьцур волуш. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. Ай, церан даг чу безам кхоьссира ша боху, хьо везачу царна, ФирӀавна, цуьнан зудчунна, шена хьалха хьо кхиа вира ша боху цо. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله. Юха хьан йиша хьуна тӀаьхьа а еана, ша хӀокхунна хьожур йолуш йолу зудчунна тӀе нисдай шу аьлла, فرجعنا إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن. Цуьнан бӀаьрг бузош и гӀайгӀане ца ян, хьан нанна хьо юха валийра оха баха. وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا. ТӀаккха ахь цхьаъ вийра-кх царах боху вай дийцар иза, цо тоьхначул тӀаьхьа велла-кх иза. Юха хьо гӀайгӀане хилар хьо веллачул тӀаьхьа боху, дуккха зийра ша хьо баха. فلبثت سنين في أهل مدين, йо Мадьянехь, иза ШуӀайб бохуш волу, цуьнан тунда ву иза, цул тӀаьхьа хилла, и волччохь хан яьккхира ахь боху, 10 шо даьккхина цо. ثم جئت على قدر يا موسى, тӀаккха ша хьуна язъярх терра, хӀокху Джабал Тур, иза метте хьа а веара боху, واصطنعتك لنفسي, хӀокху меттехь ша харжа а хаьржира хьо, боху цо Муса-пайхамаре. Хьоьх генанча а вина, хьо харжа а хаьржина, хьо оцу ФирӀавна тӀе гӀур волуш, اذهب أنت وأخوك بآياتي, хьо а, хьан ваша ХӀарун а шен аяташ а лаьцна тӀегӀо, ولا تنيا في ذكري, ша хьехаварехь гӀело ма елаш боху цо. Даиманна ша хьехош хилалаш боху, ша виц ма велаш боху. اذهبا إلى فرعون إنه طغى, шиъ а гӀой ФирӀавнан тӀегӀо, иза гуттар а шен керстаналлехь дозалла дехьаваьлла хьуна иза, боху цо. ХӀинца Муса-пайхамарний, ХӀарунний шиъ а ФирӀавнана тӀевогӀу везаш ву, иза, иншааллахӀ, юкъарчу вай дуьйцур ду. Тахана тоьар бекхам бу, Дала диканца бекхам бойла.